Maannamik unammersuarneq 2025 Sisimiuni ingerlanneqartoq maanna aallakaatitsilluta Maligiaq Padilalu aallarteqqippugut. Uanilu ullumikkut unammineq kinguartinneqalaarnikuusoq eqqaalaareersinnaavara eqqarsaraanni soormitaava una aatsaat aallartittut. Taava. Maligiaq, tassa maannakkut maqittussat immaqa ingerlariusissaat naatsunnguamik, nassuialaarsinnaaviuk qanoruna maqittoqartartoq? Maqittarneq tassa pisarpoq ingerlavissat ilaannikkut soorlu uiartissanngikkaanni nunakkut qajaq maqillugu tassa nunakkoorullugu ingerlanneqartarpoq. Ilaanni piffissarujussuarmik sipaartoqarsinnaagami taamaalilluni soorlumi atagu kangerluup iluaniissimaani imaluunniit Ikeraasa, pisariaqanngitsumik soorlu uiarterujussuarnik pinngikkaluarlugu nunakkut soorlu uiarterullugu qaannaq maqittarneqartarpoq. Tassalu una taanna assersuutaavoq, uanilu unammersuarnermi inersimasortai marloriarlutik maqissapput nunakkut. Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq qasujaatsuunissaq pissutigalugu qajaq nunakkut arpaliunneqartussaagami ilaalu qaannat oqimaalaartorujussuullutik. Taava pissanganassaaq ukua massakkut unammilersut 13-init 14-inut ukiullit unammissapput. Taakkulu unammiffigissaat allanngulaarneqarsimasoq ilisimatinneqarpunga, tassa inersimasut arnat aamma angutillu unammiffigissaat tamarmik Kangerluarsunnguup iluani kisimi ingerlanneqassaaq, siorarsuartigut siornatigut maqittoqartarnikuugaluartoq taanna pinngikkaluarlugu. Kangerluarsunnguami una aqqusia nutaaq maqiffissatut atussavaat. Ukua ilisaritissagutsigit unammisussat 13-init 14-inut ukiullit niviarsiarartai tassaapput Astrid Broberg Ilulissaninngaanneersoq, Arnavaraq Egede Nuuk, Paarnuuna G. Reimer. Nukappiaqqat Simujoq Boasen tiniteqilaaq, Miinu Mathiassen tiniteqilaaq, Angutimmarik Reimer Ilulissat, Michael Bianco tiniteqilaaq aammalu Malik Kleist Nuumminngaanniit. Tassa aallartilluinnalerput uagut uku timersoqatigiit kattuffiat KNR-ilu isumaqatigiissutaat malillugu ukorpiaat uagut oqalulluta malinnaavigissanngilagut, kisiannili inersimasut pilerpata uani ima ingeqqissuugut tassanilu oqalulluta malinnaavigilertussaassallutigu. Aajukulu piareerliivipput, aallangajaliivipput. Ukua nipanginnginnitsinni immikkut maluginiagassaapput nukappiarartai tassa Tamangajavimmik tiniteqilaaminngaanneersut. Taannalu nuannersuuvoq aamma. Aallaannaqaat. Ingerlalluarnissaanik kissaappugut. Immaqa sila Sisimiuni ullumikkut aamma eqqaalaarsinnaassuarput. Tassa maani seqinnarissorsuuvoq qulisimanani kialaarluni, qulingiluanik kiattoq takusinnaavara. Anoraa suannguaqarpoq supulaartumik kisianni sakkortunani. Aamma iluassooq ima maannakkut maqissalluni silaanna uninnganani arlaatigut supuulaariarmat. Aap, suialaannguarnera tassa maqiffimmi iluaqutaassaaq, tassami sila taamaatillugu paartornermi aamma kiassinnaasarami. Taamaalilluni una suialaarnera iluaqutaaginnassaaq nillusaalaarluni ingapput maqittarluni kiagunnartorujussuugami. Qajaq ilaannikkut tassa oqitsuinnaani ajormat. Tassa tamaaniaasiit ima sissiukkami inuit qiimasut unammiat aammalu isiginnaariat naapillattaavagut, ilai alapernaakkiartortut ullumikkut susoqalernersoq, ilaali aamma nalunngilluinnaqqinnaarlugu susoqalernersoq, qaqugu aallartilernersut apersuiartortut siumortaqattaarpakka tamaani. Uteqqilaarsimavoq. Kingusinaarpasippoq una unammisoq kingulliit immaqa inortuisimasoq. Kisianni tassa ullormiit ullormut pilersaarutit ilaatigut allannguallittoqarsinnaasarpoq. Aamma qajartornermi qaannamut unammersuartoqarnerani taanna aamma immaqa nalinginnaasuukannerpoq tassa sila aamma apeqqutaasorujorujuusarami imaq sila qanoq innersoq. Tassami sumiluunniit pilersaarusiussagaanni qallunaatut taallugu plan A, B, C aamma pisariaqarsinnaasarput taakkua. Tamatigut silamik tunngaveqartumik plan A iluatsissinnaaneq ajortuaannarmat. Tassa taakkua aamma piareersimaffiginissaat tassa aaqqissuisuussagaanni aaqqissuilluartut tamakku aamma pilersaarusioqartarpaat. Soorlu aqqutissaq aamma allanngorpoq, soorlu oqarutta ullumikkut plan B atorlugu maqaffissaq. Aaqqinneqarpoq Kangerluarsunnguup iluaninnaq, ingerlanneqartussanngorlugu unammisut tamaavimmik. Siornatigut takusarnikuusagut unammersuartarnanilu ingerlanneqartartuni tassa inersimasut siuarsuartigut maqittarnikuupput. Taannalu ukioq manna takussanngilarput. Taamaalillutik Kangerluarsunnguami una aqquserniaq nutaaq taanna maqiffissatut atorpaat. Taamaalilluni maqiffissaq una unammersuartarnernut sanilliullugu siornatigut siulleq eqqaassagaanni oqinneqarsuuvoq aqqutissaq manissuinnaavoq. Ilaannikkut tassa innasiungajattarlutalu maqittarnikuuvugut taavalu tininnera soorlu tininnerpaaffiani quajaatit tamakku quajattorujussuit aqqusigisinnaasarlugit quaattoqalaarluni isittoqalaarluni pisarnikuuvoq ukioq manna nunniugaannangajaavissuaq inga maqiffigissavaat. Aamma ajornanngitsunnguussaaq maqiffissaat aamma imatut perlasisoqarnissaa ilimanaateqarujussuanngilaq kisianni naluarput. Asfaltiullunilu aamma aqqutissaa annerpaartaa una qanoq sissamut aqqarniarnertaa immaqa kisimi asfaltitaqarunanngilaq. Aap, tassa taamaappoq. Alakkariartorakku aatsaannguaq ingerlavigiartorlugu maqiffissaa tassa narluinnaavissuuvoq. Aamma maqittussanut oqitsunnguussaaq. Ima skooqarneq ajorput ila qajartorlutik. Taava maqillutik aamma isigaannaasarpaat. Assigiinneq ajorput, ilaasa skuutik tassa terrassetik issiavimmi tunuanut ilisarpaat tassa niugaangamik tigoriaannanngorlugit ilaasa isersimmatitik. Kisiannili misissulaarakkit ilaasa uku neoprenit alersiusat atorpaat naqqatigut qerattaqqutillit. Aamma siornatigut takusarnikuuagut ilaat erisaanik kameqartartut. Tassa qangatut qaannat iluanni taakku qajartuutinik kameqarlutik. Tassa aqqutaa aamma apeqqutaasarsimassaaq soorlu nunaannakkut aqquserniorneqanngitsukkut ingerlagaanni ujaqqat ilaa nuunngitsut imaluunniit qanoq inngigissut. Aap, tassa ilaannikkut uertoornarsinnaasarput. Immaqa eqqaaseqalaaruma una unammersuarnerup avataatigut ingerlanneqarnikoq Nanortalimmi 2001-imi Nanortalimminngaanniit Tasiusamut uterlugulu unammineq qaamanerlunngikkukku qassit 80 kilometeriunerpoq ulluinnarlugu ingerlanneqarnikoq. Immaqa oqaluttuarisaanermi aatsaat taama takitigisumik maqittoqarnikuuvoq tassa Tasiusaq nunaqarfik taanna itivillugu maqikkatta 1 kilometeri sinnilaannguarpaa taamanikkut eqqaamaniarpara. Aqqutaani ilaasa arlaleriarlugu qajartik ilisariaqartarlugu. Sumi Tasiusaq? Avannaani Kujataani? Kujataani, Nanortaliup eqqaaniittoq. Taqqamunga qaqqarsuit kusanartorujussuupput eqqaamaniarpara taamanikkut unammiffik. Qassit 80 kilometeriunerpoq Nanortalimmiit Tasiusamut uterlugulu. Maqiffik ataasikullassuaq. Taava kisianni aamma qajartornertaa qassit 40 kilometeriunerpoq issiaannaavilluni. Tassani eqqaamavara tassa issiakatannartorujussuuvoq taamatut niunngivilluni qajartorluni. Aamma qangama Takisuumut unammisut taanna quiartortoq eqqaavara. Tassa tassani arlaleriarlunga uanga qaannamik iluani quivunga. Tassa aamma aqqutigisarput una innartoorujussuugami, imatut niuffissaqarpiarani. Taamaammat tassa allatut ajornarsimavoq taamanikkut. Aamma mallerluni pinikuugami itinerarluni. Tassa sakkortunersaat ilagivaat taanna unammissutiginikuusat. Qanorlimi. Tassa soorunami ilisimareeraluarpara kisianni timitarsisaqattaaginnavippara ullut makku. Ila, siornatigut unammisoqaraangat, sulereerlunga ima aatsaat fjernsyn ikillugu malinnaasarnikuugama. Taava soorlu aallartinneraniit naaneranut, isiginnaarneq ajorlugit kisianni soorlu, ikumatillugu malinnaarujoortarlunga piffissaqaleraangama. Taava uani maannakkut aallartinneraniit naanerani aamma aqaguani aallartinneraniit naanerani, uani aallakaatitsinitsinni isiginnaarnitsinni taakkunani ulluni soorlu, soraareernerup kingorna malinnaalertarninni maluginiarnikuunngisakka maannakkut aamma takusaqattaarpakka soorlu ippassaaninnguaq takisuumik parrorput. Taava ullumikkut maqittussanngorput. Ila soorlu, aqaguani allamik unammissummik aamma unammisartut. Aatsaat taanna ersarinnerusumik soorlu takusinnaalerlugu timi qanoq atortigisarneraat ullut unammiffiusuni. Taanna immaqa isiginnaartuulluni eqqarsaatigiuaannarneq ajorpoq. Imaluunniit eqqumaffigivallaarneq ajorpoq. Kingusaarmata ippassaammata takisuumik parrunnikut. Tassa ilumooqqissaarputit, uku siulersuagut assut ataqqinarput, tassami una qajartorneq ukulu unammissutigisat assigiinngitsut, nukiit assigiinngitsut eqaassutsit. Tamaavisa timi piginnaaneqarfigisariaqaramigit. Taakkuinnaanngillalli aamma piffissarujussuaq atorlugu. Unammisussap qaannani, suliarissavaa timiminnut naleqquttoq sukkaniutissanik kingusaarutissani. Taannalu pereerpat, pinngortitami imaannaanngitsorsuarmi tassa timersuut aamma sungiusartussaassallugu. Aamma ima nillertorujussuarmik kingusaarneq ilinniassallugu. Taamaammat ataqqinartorujussuupput makku unammisartut. Naak siulitsinni tammatsaalatut massakkut, inissisimanertut uani atorneqaraluartoq kisianni suli sakkortuvoq. Ilai takusinnaasatsitut nukittoorujussuupput. Taannali kisiat, piginnaaneqarfigisussaannginnami aamma nukittugaluarluni eqaassinnaaneq, periasaallaqqissinnaanera, imminullu oqigisinnaaneq, uku allanerattaarneq eqqarsaatigalugit tamaavisa timip oqimaaqatigiissarnissai tassani unammisartuussagaanni pingaaruteqartorujussuuvoq. Aammalu takoriikkatsitut, una immaqa suuallaanngikkaluartoq tassa toraajuneqqusaanneq naakkiarnerlu. Toraajuneqqusaannermi uani, uniuisut tassani qajartullammanngorniunnermi tassa kinguussaapput. Pingaaruteqarpoq toraajuneqqusaanneq aamma sungiusartuassallugu tassa unaap ilikkavinnissaata tungaanut. Tassami qangaanerosoq siulitta. Massakkullumi aamma Qaanaap eqqaani piniartut tassa atorpaat. Naakkiallaqqissuseq sungiusartuarnissaa pingaaruteqartorujussuuvoq. Tassami qangaagaluarpat, puisinniartut taamatut, nakiitsigisut ila nerisassaqartitsinissaat nunaqarfimmi, inoqarfinnilu ajornakusoortorujussuusimassagaluarpoq. Qamanerlunngikkukku unammersuartorpassuarni marlukattaannaat kisimik qeqqet eqqorpaat. Kisianni tassa eqqaamaqquneqaaq aamma tamakku ilanngullugit sungiusartarnissaat. Ukua eqqaalaassagaanni, qajartullammanngorniuttut, tuukkannanniuttut, angutit 20-ninngaanniit 34-nik ukiullit. Naak parrunnernut, pikkorikkaluarlutik kisianni taakkua saaqqusersornerit sungiusarsimanngikkaanni, qajartullammanngorniarnissamut ajornakusoortoq, uppernarsivarput tassami, massakkut unammissutit aappassaat ingerlanneqarpoq. Kisiannili pointit katitissagaanni tassa taakkua toraajuneqqusaannermi uniuisut kinguaarnikuupput pointinik. Taamaalillutik angutini Sinni massakkut siuttuuvoq. Aammalu qaangeruminaattorujussuussaaq angajumininngaanniit Ujarnertut Petersenimingaanniit, arlaatigut ajutuunngippat. Tassami unammineq kingulleq qulingiluassaani iligiittussaammat iligiikkaarlutik paarrunnermi. Taamaalilluni aamma arnat inersimasuni ivinnguaqaani taamatorluinnaq inissisimavoq. Uku unammillertigisani tassa Iitakkut Aminnguarlu taakku aamma toraajuneqqusaannermik unioramik. Taamaalillutik aamma tassami pointit siulliit ilaanniissinnaagaluarlutik uniornertik pissutigalugu Ivinnguaq Aani toraajuneqqusaannermik eqquigami taamaalilluni siuttunngorluni aammalu angujuminaatsorujussuanngorsinnaassalluni. Kisianni unammersuarneq suli ingerlavoq, unammissutit suli pingasut ingerlanneqassapput nalunartoqarpoq. Allanngortoqariaannaavoq. Arnat inuusuttut 15-iit 17 ukiullit. Kiisalu. Tassa uagut uani aallakaatitsinitsinni inersimasut malinnaavigisussaavagut taamaattumik. Uani imaallaat aamma eqqartulaarpagut maqinnermi suut piginnaasarisussaassanerlugit. Imaluunniit suut aqqusaarneqaratarsinnaanersut soorunami aamma inersimasut unammillutik aallartippata aamma sorpassuarnik aasiit ilimanaq illit ilisimasanik avitseqatigissagitsigut. Kisianni uku maannakkut assit takuneqarsinnaasut malinnaasinnaavussi tikikkiartornerani, kisianni uagut massakkut oqaluttutut aamma unikkallalaarpugut uteqqissuugulli aallakaatitsineq ingerlaannassaaq. Yes, uteqqiliippugut. Jensen, Ilulissat, Johanne V. Tobiassen, Nuuk, Renate Heinze, Germany. Maqiffimmilu siulliit apuussimalerput, ataatsikkut imminut qaneqalutik maqippalupput, Simmujooq Boasen aamma Angutimmarik Reimer. Maqiffimmilu qummut siulliulluni aallarpassappoq Simmujooq Boasen, sinitseqilaaq. Niviarsiaqqanilu maqiffimmut siulliulluni apuuppaluppoq Arnavaraq Egede, kinguninnguani Astrid Broberg. Maqiffimmi qaangeraarpalupput siuarpassappoq Angutimmarik Reimer, Ilulissat. Niviarsiaqqani siulliulluni qummut aallarpassappoq Arnavaraq Egede, Nuuk. Niviarsiaqqani nummer 2-tut ingerlaartoq Astrid Broberg, qummut aallarpaluppoq. Tassa siulliit maqareerlutik avalareersimalerput. Nukappiaqqat qanoq imminnut qanipaluttupilussuugamik. Niviarsiarartaami siulliulluni avalappallappoq Arnavaraq Egede, Nuuk. Nukappiaqqani kingulliulluni aallaraluarluni Michael Bianco maqiffinni qummut aallarpoq. Kavaajarsuara oqortoq aassagaluarpara. Aa, siulliit oqartut paatsoorsimagakkit. Niviarsiaqqani siulliulluni avalappoq ajaattoorsimagaluarluni Astrid Broberg, malisungaannarlugu Arnavaraq Egede, Nuuk. Nukappiaqqani siuttuulaannguarpoq Angutimmarik Reimer, imminut qaleqalutik Simujoq Boesenilu. Niviarsiaqqat nukappiaqqallu 13-14 ukiullit pereerpata tulliullutik aallartussaapput. Arnat inuusuttuaqqat 15-17 ukiullit, arnat 35-49 ukiullit, kiisalu arnat 50-inik 59 ukiullit. Taakkua piareersareqquagut. Aammalu Maqiffimmiit nalunaarutigaat Parnunaki Reimer maqereerluni avalammat. Tamarmik Erssuarsunnguup iluanut paqquttussaapput maqittutillu. Unami paqquttussat tamarmik tassa ilummut aatassaapput, paqquttussapput. Arnat ataasiarlutik, angutit marloriarlutik. Aap, tassa aajuna umiatsiaq siulersortaasoq takuneqarsinnaavoq maanngaanniit nuisoq. Unalu Tassa aajuna ikaartarfik nallersuinnarpaa siuttuulluni. Simmujoorpuasin timiteqilaaq tusseralugu. Angutimmarik Reimer Ilulissat. Eqqisseqqinnaarlutik parujoorput. Tassalu aajuku imminneq qanginnerulersimapput siuttuussunilu simmujoorpuasin timiteqilaaq tusseralugu Angutimmarik Reimer Ilulissat. Takusinnaasarput simmujooq. Apuuteqqaalerpoq. Aap, apuuppoq, simmujoorpuasin timiteqilaaq, maqittartuup paqqunnarmi. Assigiinnarlugu. Tussaralugulu. Angutimmarik Reimer, Ilulissat, apuutiliivippoq. Aap, apuuppoq. Aatsaam takusinnaasatsitut aajuna ikaartarfik nallittariartulerpaa. Tassa ikaartarfik nallittariartulerpaa Astrid Broberg Ilulissat. Aap. Ukua aataannguaq piareersaqquneqartut. Piareersaqquneqartumi. Ippassaq allattoriikkat aatsaat naliliisartunut apuunneqaramik. Unalu parruuffissaq pisarnermiit naanerulluni. Maqiffissarlu pisarnermiit naanerulluni. Allannguuteqarput parruuttussat. Tassa arnat 15-imiit 19-imiit ukiullit. Aammalu 50-imiit 54-imiit ukiullit. Siulliullutik parrutissarput. Aatsaat minutsit marluk qaangiummata parruuttussat ukiuit tulleriiaarnerat pissarsiarigatsigu tamanna utoqqatsissutigaarput. 35-imiit 49 ukiullit uku. 15-imiit 19 ukiullit, 50-imiit 59 ukiullit pereerpata, 35-imiit 19 ukiullit aatsaat parrutissapput. Aajunalu apuukkiartut tikisartarpoq Astrid Broberg Ilulissat. Tassa parruuffissaq, maqittartuup parruuffissaq pisarnermiit naanerugami, aammalu maqiffissaq pisarnermiit naanerugami, taamaasillutik allannguut neriuppunga paasinartoq. Aajuna apuutiinnarpoq Astrid Broberg Ilulissat. Aap, apuuppoq. Aammalu aajuku ikaartarfik. Qaajartuinnarsimavaa Malik, Malik Lars, Nuuk. Tununnguaniittuni. Tununnguaniittuni Nupparnuuna Kiir Aima Ilulissat. Tassa uku parruunneq tullinnguuttuni 15-19 ukiullit aammalu 50-imiit 59 ukiullit tullinnguutissammata 35-imiit 49 ukiullit aatsaat uku tullinnguuttut pereerpata parruutsinneqassammata. Ukiut tulleriiaarneri aataannguaq aatsaat naliliisartuni pissarsiarigatsigu neriuppunga paasinartoq. Aajunalu Malik Lars Nuuk apuulliinnalerpoq. Aap, apuuppoq. Aamma aajuna Parnuuna Heima Ilulissat apuulliinnalerpoq. Tassa aajuna Parnuuna Kiir Heima apuulliinnalerpoq Ilulissani. Aap, apuuppoq. Uku tarfuupput, meeqqat taveeriarpata 15-imiit 19-inik ukiullit aammalu 50-imiit 59-inik ukiullit tarfuutsinneqassapput, uku 35-imiit 49-nik ukiullit tullinnguukkumaarput. Tassa aaqanna Mikael Bianco. Siulliulluni aataagaluarluni aana siullinngorsimavoq, isaartarfik ataaquttiinnarpaa, tulleralugulu. Naluara Iivi Nuuk. Bravo. Tassa maannakkut inersimasut aamma aallartittussanngulermata uagut tamaani isiginnaarujoreernikuullutigit maani aamma oqaluttuunerput aallarteqqilerparput. Tassa aqqutissaa immaqa uteqqilaarutsigu isiginnaartut immaqa ilai nutaat maanna aamma isiginnaalersimassapput. Maqiffiusussaq uani kangerluup iluani ingerlanneqarnissaa imaluunniit killormut oqarpunga allamut pilersaarutaanikuugaluarami. Taava maannakkut ilummut ingerlaarfiusussanngorpoq. Aqqutigissaarnerarpat. Aap, tassa maqiffissaat Kangerluarsunnguup iluani ingerlanneqartussanngorpoq uunga siorarsuit tungaanut maqiffissaat allanngulaarlugu tassa Kangerluarsunnguup iluani maqiffissaat tassani ataasiinnaavoq angutit tarnallu. Tassa unammisussat tamaavimmik taqqamani Kangerluarsunnguup iluani pulallutik maqittussaapput. Erniinnarlu tassa aallartittussanngorput 15-inik 17-inik ukiullit inuusuttuaqqat arnat, taavalu 18-iniit 19-inik ukiullit, taavalu arnat 50-inik 59-inut ukiullit. Atii taaguupallalaassavagut arnat inuusuttuaqqat 15-inik 17-inik ukiullit unammisussat. Tassa. Dorthea Møller Frederiksen, Qaqortuminngaanniit. Arnarissoq Olsen Davidsen, Sisimiut. Qupaluna G. Reimer, Ilulissat. Nivi Dalager Larsen, Qaqortoq. Katja Thomsen, Ilulissat. Niviaq Abelsen Knudsen, Qaqortoq. Pakkutaq Egede, Nuuk. Nadia Enoksen, Nuuk. Tassa taakku 15-iniit 17-inik ukiullit. Taava 35-ininngaanniit 49-nut. Arnat utoqqasaat. Naak aajuna. Allassimasuutikka. 50-ininngaanniit 59-inut ukiullit qiviassagutsigit. Allassimasuutitsinni unammisussat aakkua allassimasut. Aap, Rita Jensen, Ilulissaninngaanniit, Johanne B. Tobiassen, Nuumminngaanniit, Renate Heitze, ima Tysklandiminngaanniit. Taanna ornillugu atia qanoq taasarnera aperiartornikuuara. Tassa iluamik taasarpara tusaasimagamiuk. Renate Heitze, taamannannguaq atia taaneqartarpoq. Tyskisooqaluttarpit? Naamik. Takorluuinnarlugit tyski qanoq oqassanersoq. Eqqoriagara eqqorsimasukassaavara. Aap. Uani allassimasuutitsinni 18-19-inik ukiullit peqataasussaagaluarpoq kisianni Ria Josefsen atia uani takunngilara. Immaqa ilaaniarsimanngilaq. Tassa ilaatigut peqataasussat, unammeqataasussat allanngulaariasaarsinnaasarami piffissaq apuulluinnalernerani. Taamaammat ilaatigut allaqqanngitsoortarput, taavalu immaqa peqataanianngitsut allaqqasarlutik. Aap. Uanilu skærmimi takusinnaavagut tassa 15-ininngaanniit 17-inut ukiullit, 50-inillu 59-inut ukiullit. Piareeqqalluinnarmata uku unammisut naammasseriarpata tassa 13-ininngaanniit 14-inut ukiullit arnat inuusuttuaqqat. Arnat toqqaanerulaartortai aallartinneqassapput. Tassa Kangerluarsunnguamut puleriarlutik taqqamani aqquserniaq nutaaq aqqutigalugu maqiffigissavaat. Naluara taqqamani filmiliuteqarnerluta kisianni unammiffissaat taqqamani ingerlasussaassaaq. Tassa malinnaavigisinnaasussaassavagut taqqamani maqinnerat nalaani. Torrak. Makku unammisartut ilai aamma takusinnaavagut unammiutigalutik umiatsiaaqqani nakkutilliisuusut. Tassa atorfeerarpassuaqartarput ilai Jakob Peter Enoksen soorlu takusinnaasarput unammersuarnermi aqutsisuusoq. Unamminiarlunilu, ataatsimiititsiniarlunilu umiatsiaaqqanillu nakkutilliiniarluni akisussaaffeerarpassuarnik akisussaaffeqarpoq. Assut qasujaappoq. Tassa. Neriuppunga sinilaartarsimassasoq unammersuarnerup ingerlanerani. Tassa. Imaannaanngitsukasiummat aaqqissuisuulluni taamatut. Aperisaqarama. Qanoq sinitsigisarnersoq, sinilluaraangaminnga 4 timer sinittarpoq. Aap. Takkuummi sinilaartarsimavoq. Immaqa qajartortunik sinnattullattaarpoq. Naa, illit qajartortunik sinnattarpit? Suu, tassa unammersuartoqartillugu taamatut ilaajuaannaapput sinnattunni. Aallartilluinnalerput. Aajuku naleriilerpata aallarniartussaassapput. Takisuumut parrunnermi maluginiakkanni tassa Ilulissarmiortaat Katja Thomsen takisuumut parrunnermi ajugaanikuuvoq kingusinaarlunilu tikinnikuulluni. Naatsumut peqataanngikkaluarluni takisuumut ajugaavoq. Pissanganassaarlu uani qanoq inissikkumaarnissaa. Tassa naatsumut parrunnermi Pakkutaq Egede Nuumminngaanneersoq ajugaanikuuvoq. Taakkulu pissanganassapput, tassami uani arnat allaqqaneri malillugit Katja Thomsen, Pakkutaq Egede, Nadia Enoksen taakkua unammilluataarnissaat ilimanartorujussuuvoq, apeqqutaaginnassaaq kina maqillaqqinnerunersoq. Pissanganaq. Aarit. Tre, to, en. Aallarput. Aallarnerit kusanaq. Joo. Ai. Tassa uani aamma apeqqutaasartut ilagivaat naak imaatigut sukkagaluarlutik qajaat oqimaassinnaasarmata, taanna aamma kinguarsaataalaarsinnaasarmat. Aamma qanoq ikeriallaqqitsigineq, nioriallaqqitsiginerlu apeqqutaasorujussuupput. Aamma taakku sungiusarluarneqarnissaat pingaaruteqartorujussuuvoq maqittarnermi parrunnermi. Tassa imaatigut sukkagaluarluni nioriallaqqissuseq ikeriallaqqissuserlu piginngikkaanni aamma sekundialussuarnik taanna naleqarsinnaammat. Una tungujortumik qajalik, tassa Pakkutaq Egede, taavalu qaqortumik qajalik sanianiittoq Nadia Enoksen. Renate una. Renate Heitze. Aajuna skærmi aappaajuna isigilertoortariga. Aana. Aaku. Renate siulliuvoq uani massakkut. Tassa taanna 50-ininngaanniit 59-inut internationalinut unammeqataasoq. Aamma taanna qajartullaqqeqaaq. Suu, malunnartumik misilittagartorpasippoq. Aamma ukiorpaalussuarni soorlu qajartortareersimasuusoq. Arnalli inuusuttuaqqat ukoq isiginiassagaanni. Tassa naak tungujortumik qajalik Pakkutaq Egede siuaqqavoq. Tassa pingaaruteqarpoq aamma unammisartuussagaanni maqittarneq sungiusarluarnissaa. Tassami paatit qaannap iluanut inisseriarlugit qaannap kingorna siorlinngorlugu maqinneqartarmat. Taakkua aamma inissipallannissaa tassa pingaaruteqartorujussuuvoq uani Pakkutakkut kinaluukkua naligiittorujussuusut. Soorluuna Qajaata ilusaa qiviassagaanni taanna Ilulissarmioq Katja Thomsen niorpasinnguatsiarpoq siuttuuvoq. Kisianni imminnut ungasorujussuanngillat uku qaannat sisamaallutik. Skærmitsinni taaraarami. Takujuminaaraarput. Ilaatigut tassa ilisarineqarsinnaasaramik illoqarfinni qaannioriaatsit aamma takuneqarsinnaasarput ilusaatigut. Ilai inuttai nalugaluarlugit aamma takuneqarsinnaasarput tassuunartaatigut. Soorlu aamma seqinermut takisumut parruttoqarmat maluginiarigut assigiinngitsut soorlu paartarneri paataasa ilusaat assigiinngitsorpassuillu taakku tassuuna aamma ilisariniarneqarsinnaasarput. Aajuku. Tassa aajuna Ilulissarmiorpasippoq Katja Thomsen ilamininngaanniit siulliorujussuanngikkaluarluni siuttuulaannguarpoq. Malitsigiinnarlugu unammeqataa eqqaassagutsigit aajuna Pakkutaq Egede. Taava ukua arnat utoqqaanerulaartut qiviassagutsigit tassa Renate Heinze una soorluuna Johanne Tobiassen aamma malinnaalluataartorujussuusoq. Tassa taanna 50-ininngaanniit 59-inut aamma ukiulinnut peqataasoq. Aajunalu ilimmut. Tamanngaanniit isikkivitsinniit takusinnaavagut maannakkut. Soorlu aamma uani parrullutik sukkaneqqusaatinnginnami soorlu eqqissimanerusumik paartuut. Soorlumi imatut nukersornerpaarsoorpasinngitsut. Oqaatsigineqareersutut nalilisartut aatsaat 5 minutsit matuma siorna parruttussat ukiukkaarneri pissarsiarigatsigu. Ukua arnat 15-19 ukiussit aammalu 50-59 ukiussit pereerpata parruttussat naammassippata. Skærmi ungasillisilaarlugu takusinnaavarput uku sisamat ilaminninngaanniit siullinngulaarsimapput. Pissanganassaarlu massakkut uku 15-inik ukiulinnut unammisuni imminnut malisugaannarlutik unammipput tassa Katja Thomsen aamma Pakkutaq Egede kina nioriallaqqinnerunersoq kinalu maqillaqqinnerunersoq apeqqutaasorujussuanngortussaammata. Taakkulu aamma nioriarpata maqiffissaminnik takujumaarparput. Ila tuukkannanniupput. Naamik, uku tuukkannanniutinngillat. 15 17-inik ukiullit, 18 19 taavalu 50 59 ukiullit unammipput. Nå, aa. Taava allassimasuutigut uani qiviaqqilaaraanni nassiussaat. Nukappiaqqat tullinnguupput aamma taama ukiullit. Taava tulliutissapput arnat 35-nik 49-nut ukiullit angutillu. Kingullersaallutillu aatsaat tuukkannanniuttut arnat angutillu ingerlaneqassallutik. Eqqissivillutik ingerlaarput. Silagissioqalutik. Paarunnaartoq. Taanna uninngasoq. Kinami taavaana? Qajaatigut soorlu ilisaringajassinnaallugu Nadia Enoksenioratarsinnaasoq. Tassa Jakob Peter Enoksenip pania, Paninnguaq Olsviglu. Aamma qajaatigut ilisarineqarsinnaasarami normui takunngikkaluarlugit kikkut qaanniarigaat. Aamma allaqqinna. Uagut una skærmerput kisimi qerisoq imaluunniit. Uagut kisimi. Aallakaatitsineq KNR-ikkut qerinngikkaluarpoq. Malinnaavigisarput. Aajuku nueqqipput. Johanne P. Tobiasseniorpasippoq. Aajuna, Renate. Aana Renate Aaptikkuakkat. Taava aajuna avannarpasinnerulaarpoq Johanne. Ila Johanne, Renate, una immaqa Pakkutaq. Pakkutaq. Aaqqeqqaniippoq, Katja Thomsen. Johanne Ilamininngaanniit avannarpasinnerulluni ingerlavoq. Tassa apersoraminga aallalinnginnermini. Maligiaq sukkooruma ajunnginnerussava. Massakkut ulikkiartorpoq. Oqarfigaara Sarfaa iluatsillugu malilluassagukku. Qeqqatigut ingerlaguit ilummut ingerlalluarnerussaatit utimullu nuna qaninnerullugu ingerlaguit sukkanerussallutit. Tassa taamaammat una soorlu Johanne taamatut ingerlarpasittoq. Aa, ingammik taqut uiarfissaat aamma skærmikkut takusinnaalereerparput parammersuugunarporlu pituffigisimavaat. Uku angallammi siulersorteqanngillat. Immaqa maqittarnermik siulersorteqarneq ajorpat? Asuki, aajuna angallannuivoq siulersortaat. Aa. Kisianni tassa iluarpallaarneruna ajortoq umiatsiaq qanippallaaraangat tassa anersaartorniarnermut benzina taanna naamajuminaassinnaasarami. Taamaammat unammisartuulluni aamma assami umiatsiaq qanippallaannginnissaa iluarnerusarpoq. Tininngangaatsiarpasippoq. Tininganerpaarsunngikkaluarpoq. Immaqaluunniit una. Missaaniippugut. Uatsittarnera ulittarneralu qiviassagaanni soorlu ulinngasugut. Aana ulinnerpaaffissaa tikileraluarpaa. Una aana immaqa uanga qalipaataatigut immaqa iluaniittarsorileраluariga una nuna nuisasoq una. Taassavara. Tassa ulinnerpaaffigisussaavaa 13.45. Tassa ilummut suli sarfarpoq. Aajukua sannikariaramik takujuminarsipput. Renate siuttunngorsimavoq. Pakkutaq taavalu Katja Johanilu. Kisianni Pakkutakkut Katjalu imminnut aajuna qaangerpaa malisugaannaavipput. Tassa maluginiarneqarsinnaavoq aamma Pakkutaq sangullaqqinnerulaarsimarpasikkami kingulliulaaraluarluni Katja qaangeraluarlugu kisianni qaangerteqqippasippoq. Quiagigaanni aamma gummibådertuni nakkutilliisup ilaat Paaraarsummi unammisunik nakkutilliilluni eqqaasaqarmat. Nakkutilliiniasaarlutinngooq qajartortut anguni ajulersimagami. Gummibådimi. Inorsaatigisimagami. Ai, containererput aasiit. Containererput. Nikissimanerpa? Suu, soorlumi aasiit. Illalaartugut. Siorsuler. Qannguusattorsuanngorpoq. Taava tassa oqarsinnaanngorput gummibådimi inorneqarlutik. Aa, immaqa gummibådip una motoriasakka kilaarsimarpasigunerami meeqqanik nakkutilliisut. Imertinniarlugugooq anguni ajuleramikku. Qanormaa. Imminnut tamarmik ungasinnerujussuarpasinngillat. Aa. Eqimattakkuusaat soorunami ilai kingusinnerulaarput kisianni soorlu amerlasuut imminnut ungaserujunatik ingerlapput. Maqiffissaat alakkarakku qaannanut soorlu pingasunut ataatsikkut niuffigiuminartumik peqarpoq. Kisianni tassa taassuma siuttuusup nammineerluni aalajangissavaa, sukkut nioriassanerluni. Niuffissaat niuffissanersiortariaqassaaq. Una assimi takusinnaasara ungasikkami kisianni soorlu una Nadia Enoksen nioratarsinnaasoq Qaqortumi qajalik. Taanna aatsaannguaq uninngalaareerluni ingerlaqqittoq. Imaassinnaasoq kukkusunga ungasiarami. Aakkua takusinnaanngoqqippagut, Renate. Renate. Siuttuuvoq taava Katja Thomsen kinguninnguanilu malisungaannarlugu Pakkutaq Egede Johanilu sisamaralugu. Tassa takisuumut parrut tunniusoraara aallakaatilluta Pikkusuleruttortugut tupassaarneqarama. Oqarfigaara Jaaffiti tupassaareqqissanngitsoq. Oqaasipilunnginnerussagama aallakaatitsilluta. Tassa taakkua qatanngutigiit sungiusimalluariaraminnga ilaannikkut pimmatigilaarsinnaasaraminnga. Aammami qanormaa. Soorlu nuannaarnissamik nuannarisaqartut. Tassa illartitsinissaminnik nuannarisaqartuugamik. Immitsinnut aamma peruusaaginnaavittartuugatta. Ullumikkut assut kiappoq. Silagissioqaagut suu. Nuann. Taava. Ingerlaarnerminni ila soorlu periusissaminnik ima ilai aaqqissuussisarput soorlu qallunaatut taallugu strategeeqarlutik aallarunik immaqa aallarluariarlutik taava aalajaatsumik soorlu naatsumik naatsumik parrunnermi. Ima naatsumik parrunnermi. Taamatut soorlu ingerlariusissatik periusissiamik arlaannik malitaqarlutik ingerlapput. Uanimi arlaatigut aamma arlaannik taama aaqqiisinnaappat? Tassa imminut nalunngilluaraanni. Nalunarneq ajorpoq soorlu assersuutigiinnarlugu kilometerimut ima sivisutigisumik ingerlassaanga. Soorlu uanga naatsorsortarnikuuara ingerlaffissarami atagu assersuutigiinnarlugu, 6 kilometeriuvoq, 6 kilometeri iluanni imatut sukkatigisumik ingerlasinnaavunga, taamaammat malinnaavigeqqissaartarpara taanna ingerlanera. Aamma ukua imminut sungiusimalluarsimagunik naluneq ajorpaa qanoq ingerlanertik issanersoq. Aatsaannguaq takullatsiarparput tassa siulliit soorlu ukua maqiffissaminnut pisimasut Renate tassa maqilluni aallareersimavoq. Ukua pissangagineruakka uanga inuusuttunik imminnut unammisussat taakkua Pakkutakkut Tikatsialu qanoq inissisimanersut. Aakkua siulliit soorlu ukua uteriikatassimarpasittut. Aqqutigeqigami aamma aqquserniakkut ingerlallutik. Aap. Skærmerput iluarsaappaat. Attaveqaatitigut ippinnalaarnikuugami. Kinguussaalaartaannguatsiaratta. Mauna atorukku. Nå. Ajuit. Skærmerput isigiunnaaratsigu. Isigisinnaanngoqqeriarutsigit aallarteqqissaagut. Ilinnut saatsiinnaruk. Aana malinnaaqqilerpugut Skærmikkut. Sigunnaaraluarami. Maqinnerat taanna uagut manngaanniit takunngitsooratsigu. Kisianni Orloq Renate ajortinngilaarnerani takullugu siulliusoq. Ukua niviarsiarartai inuusuttuaqqat 15-ini 17-ini ukiullit pissangagisakka Katsiakkut Pakkutarlu. Inissisimanerat aamma pissanganassaaq. Aamma naluikkakku sorleq tamarmik qanoq maqillaqqitsiginersut, nioriallaqqitsiginersut, ikeriallaqqitsiginersullu. Tassami uani una qaannamik unammersuartoqarnerat tamaat ullumikkut minillugu uani ikisarfimmi ikisaqattaarnikuupput taamaannakkut. Maannakkut ima sissami. Aana, Katja Thomsen siullinngorsimavoq, tassa maqilluataalaavissorsimavoq. Aana kinguninnguani ukioqatimini unamminngikkaluarlugu Renate kingulliuvoq. Katja soorlu siuarlualaavissimasoq maqilluataarsimarpasippoq. Pakkuta Egede Nuuk. Pakkuta aamma ikeqqammerpoq. Kisianni uani Skærmikkut takusinnaanngikkiga. Aammalu saqqarpoq 44, silammut atarpaluppoq Maqareertuni. Aana Pakkutaq nuivoq aatsaat Skærmikkut. Tassa. Uani imaassinnaasoq paasisagut, Aap, Katja siuarlualaavissimavoq maqinnermi. Sumi aamma uagut raatiuaraqarpugut ikittuugutsigu immaqa paasisagut annertunerulaarsinnaasut. Aarit. Tassa Katja siuarlualaareersimavoq maqinnermi. Tassa taanna pissangagisara. 136. Nej. Atanngu. Uani startnormui pappiaqqat tigusatsinni piginnginnatsigit. Kisianni tassa allatut ajornartumik Skærmikkut ilisariniarsarisariaqassavagut. Kisianni takusinnaasanni Skærmimi tassa Katja Thomsen. Ilulissaninngaanneersoq siuttoorpasippoq. Ukioqatigiinngisaanilu unammisut una internationaliminngaanneersoq Renate Heinze tassa tulliuvoq. Pingajuattullu soorluuna inissisimasoq Pakkutaq Egede. Aamma Skærmikkut takullatsiarparput Nadia Enoksen. Soorluuna maqinniarnini ajornartorsiutigilaarpasikkaa aamma qajaa takigami. Ersarinngiivippoq oqaluttoq. Tassa takisuumut paarrunnermi eqqaavara tassa qajaq takisoq. Ingerlatikkuminarnerusartoq, imarsiutikkuminarnerusarami. Kisiannili maqittarnermi aamma maqikkuminaannerusarluni tassa ukua kingornatungaa, siornatungaanilu usuusai nunamut, kingornatungaaniittut ingapoq, nunamut toqattaartarami takisimatilluni. Naatsunnguillu maqikkuminarnerusarlutik. Immaqa uku. Immaqa uku uani piaraatit siuliani atorutsigit ilaa. Pinga. Aakkua. 48 tassa Katja. Aana siuttuuvoq. Taava unammeqatiginngisaa taanna Heinzi. Taava tulliulluni ukioqatigiiaani Pakkutaq Egede. Aamma ukua uanngaanniit ilisarineqarsinnaapput. Katsiakkut Renatilu aakkua ingiaqatigiiusappasipput skærmimit takusinnaasanni soorlu imminut ungasorujussuanngitsut. Pingajuullunilu aajuna aamma Pakkutaq Egede. Ukua nummer 4, 5, 6-ilu taakkua takusinnaanngikkallarpakka aamma ilisariuminaatsilaarpakka. Aana Johanne. Aap, Johanne tassa tallimaagallarpoq kisianni ukioqatimini siuttuulluni. Taakku aamma illit innersillaqqittorujussuanngorsimavutit. Nuummileruit aamma qajartortunik takugaangavit ilisarineqarsinnarsimatit. Aajuna, ima, Ujarneq. Taavalu maanimi arlaat Nuummi immaqa qajartorujuk. Jakob Peterun maani suussoq. Silammut aallarpasittoq nummer 47. Tassa Nivi Taalaga Larsen Qaqortuminngaanneersoq aamma silammut aallarpasippoq skærmimut takusinnaasatsinnik malillugit. Unaana. Unaana apeqqutigilaarusullugu ilaatigut assiliivik ilorpasinnermi qerisarami. Qererpasittarami. Ilumut taamaappa? Qanoruna? Teknikerikkakku aperinngikka. Ilaanni qererpasittarami imaassinnaagami uanga atortorissaarutiga ajoquteqartoq. Ilisimatinneqarpunga assiliiviup ilaa aamma attavia kipiluttunalaarpaluttoq. Tassa isigisinnaasagut skærmikkut uani unikkallalaarpoq qerisaarami. Tassa kisianni qujanartumik uanngaanniit aamma suli ersareqaat. Mulikkaani. Paaquteqarpoq. Mulikkaani paateqarpoq. Taama, uku qanoq taasarpaat? Illariaasannermut. Assut alutornavippoq taaguutai. Aamma ilikkapallannarput. Aakkut siuttuusut nuipput. Soorlu ukua ingiaqatigiissugaannarlutik tassa ingerlasut ukioqatigiinngikkaluarlutik Katja Thomsen Ilulissaneersoq taavalu taanna Renate Heinze Tysklandiminngaanneersoq. Deutschland. Qajartik pertertartoq. Katiternikuuaat tikiaarlutik. Taava tassa maannakkut unammisaarujoorlutik atorlugu ingerlarujoorput. Paasinngikkiga qanoq tikiaarnerutigisimanersut. Soorluuna takullugu unammersuarnerup aallartinngilaarnerani ullut sisamat sioqqutsillutik tikissimasut. Ippernanik patittaalillaraangavit allaaneq qajuipputit taakku Alaskami qilaatersorlutik arnartaaqitit. Uanga ippernannguit toqunneq ajorikkit. Kisianni piniarnanga Tamaaniinnitsinni marloraarama. 81. Naamik, qanormi taava taappoq, 91. Nej. Taanna kisimi tusaavara. 51 immaqa Nadia Enoksen. Aakkua siuttuusut Katja Thomsen aamma Renate Heinze nuingajaliivissavaatigut. Una unammiffissaat allanngornerani naluara apuukkunik, tassa apuutissanersoq imaluunniit marloriartinneqassanersoq, kisianni ilimagivara immaqa apuutissasut. Tassa unammiffiit allanngulaaraangata aamma nalusaratsigu qaqugu apuutissanersut, kisianni ilimagikannersinnaavara tassa apuukkunik apuutissasut. Tassa nuingajaliivissavaatigut Katjakkut Renatillu. Tassa Renate siulliulaannguarluni Katjaminngaanniit. Taavalu Katjap unammillertigisaa Pakkutaq. Naak skærmimi uani soorlu kinguarlualaavissimasoq. Katangaatsiarsimarpasippaa. Aajuna ikaartarfik nalleraluttuarpaa Renatep. Katjap imminut maligusukaannarami tassa nuiliivissavaatigut. Marluk aamma ingiaqatigiiusapput. Takusinnaanngilakkit kikkorpiaat. Aajuku, imminnut qanittuinnartutit ikaartarfik nalleriartorpaat. Tamarmik itsiullutik. Aap, tassa. Tassa Katja naatsumut peqataanikuunngikkaluarluni assut sukkavoq. Ingerlalluataartorujussuuvoq. Aamma maqittarnermini, maqittarnera takunngikkaluarlugu siuarsimasoq tassani takutiinnarpaa qasujaatsuusimasoq, tassa immaqa arlaatigut arpattartuusimavoq, aqqusinikkut arpanneq sungiusarluarsimavaa puagissimagami, tassa siuassutigisimavaa. Aakkua tassa saannguatsinni nuiliivissapput. Aakkoralaarsuit tassami apuulluinnaliivipput. Aajuna. Tassa aajukua siulliit apuupput imminnut malinnaavillutik. Renate Heinze Tysklandiminngaanneersoq tassa internationalinik peqataasoq. Taavalu ukioqatimini pissartanngorluni 15-ini 17-ini ukiulinni Katja Thomsen Ilulissaninngaanneersoq. Assut ingerlalluarpoq taanna, aamma takisuumut ingerlalluarami. Aamma ilisimatinneqarpugut dommereqarfimminngaanniit tassa Katjap unammisaani 15-ini 17-ini ukiulinni ikaartarfik nallerluinnarani tassa Pakkutaq Egede nummer 2-ussalluni apuutissalluni. Nuannerput assut kakkua siulliit marluk Tysklandiminngaanneersut Ilulissaninngaanneersullu imminnut timersortartorpalaaqalutik assammikkamik. Aamma nalunanngitsumik aqqutaani unammilaavissimarpasikkamik ukioqatigiiaanni unamminngikkaluarlutik. Aana Pakkutaq Egede aamma tassa ikaartarfik. Ataalluinnarpaa. Soorlu aamma ilimanarsilissasut ukua ukioqatigiinni allani 50-inik, 59-inik ukiulinni Johani. Aamma nuingajaliivissasoq. Arnat inuusuttuaqqani 15-ini 17-inut ukiulinni apuulluinnaqqissaalerpoq. Pakkutaq Egede Nuumminngaanneersoq apuuppoq nummer 2-ulluni. Qanoq nuann. Aa, inga, skærmi. Aana Johani. Taavalu inga ilisarinngilara 44, aana. Unngaan takusinnaarpoq Dorthea Møller Frederiksen Qaqortuminngaanneersoq. Tassa uani unammisuni aatsaat siulliit pingasut akornanniissorivara Dorthea Møller Frederiksen Qaqortuminngaanneersoq. Tassa nummer 3-ussalluni 15-ini 17-ini ukiulinni. Dorthea. Taava ukioqatigiiaani 50-inik 59-inut ukiulinni. Taanna takusinnaavara aamma pissartanngussalluni tikikkiartulerpoq Johani P. Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Immaqa kiagunnarsimanguatsiarpoq. Tassa taamaassimassaaq sila taamaatsillugu unammilluni kialaarsimassaaq. Aamma pisariaqartitsissasoq qularinngilara tikikkunik imernissaat. Aana Johani. Aana Dorthea. Dorthea. Skærmimut aappaa isigilertoortariga. Sorlermita siulliulluni apuutissava. Taakku imminnut ukioqatigiiaani unamminngikkaluarlutik soorlu aamma tikinniutut nuannersorujussuarmik. Aa, imminut qiviaqattaaramik. Tassa Dorthea Møller Frederiksen Qaqortuminngaanneersoq. Taavalu qaannat kattuffiata siulittaasua Johani P. Tobiassen. Aamma tikilluinnaqqissaarput. Aajuna nuannerluinnartumik. Tikippoq Dorthea Møller Frederiksen Qaqortuminngaanneersoq nummer 3-nngorluni ukioqatimini. 15-ini 17-ini ukiulinni. Taavalu massakkut ukioqatimini 50-ini 59-ini ukiulinni pissartanngorpoq Johani P. Tobiassen qaannat kattuffiata siulittaasua. Ii, nuanneqqinnaamik apuupput. Aamma sila unammiffigalugu assut nuannerpasikkami. Annuffiunarunanngilaq. Aamma aana 15-ini 17-inut ukiulinni unammeqataasoq Qupaluna G. Reimer Ilulissaninngaanneersoq. nummer 4-tut inissisimarpasippoq. Aajuna Upalunaq Reimer Ilulissat apuuttuinnalerpoq. Aajuna. Aajuna isigisinnaalerparput Qupaluna. Nummer 4-nngussalluni ukioqatsimini. Taamatut ila aap. 4-nngorluni apuulluinnaqqissaarpoq. Tassa nummer 47 tassa naak aajuna. Nivi Dalager Larsen Qaqortuminngaanneersoq nummer 5-inngussalluni aamma tikingajaliivippoq. Nivi Larsen Qaqortuminngaanneersoq nummer 5-inngussalluni ukioqatimini aamma tikikkiartorpoq. Taava taakku ukioqatigiiaanni suli tikinngitsut takusinnaasanni tassa Nadia Enoksen, Niviaq Abelsen Knudsen, Arnarissoq Møller Davidsen, suli pingasut tikinngillat. Aamma akanna ikaartarfik assersuinnalerpaa soortuuna Niviaq Knudsen Qaqortoq. Aamma ikaartarfik nallerpaluppaa Niviaq Abelsen Knudsen Qaqortuminngaanneersoq nummer 6-itut inissisimalluni. Maanngaanniit aamma nuiliivippoq uani isiginnaariga asseqqasaarnikuugamitsigu. Aatsaat apuulluinnaleraangata nuisaramik. Aajuna apuukkiartorpoq. Nuanneqqinnaamik aamma. Tassa Nivi Dalager Larsen Qaqortuminngaanneersoq apuulluinnaqqissaalerpoq. Tassalumi apuulluni. Aap, apuuppoq. Aajunalu aamma ikaartarfik ataaqqussuinnarpaa Niviaq Knudsen Qaqortoq. Taava aamma Niviaq Abelsen Knudsen tikingajaliivissaaq tassa nummer 6-iussalluni. Aana 49. Tassa Niviaq. Qajaq pukkittuararsuuvoq taassuma. Soorlu aamma sangorulaarpasittoq. Immersimasinnaava? Asuki, taamaaritarsinnaavoq. Imaassinnaasoq ikiniarnerminni arlaatigut immalaarsimasoq naluara. Tassa nummer 7-tut inissisimarpaluppoq Nadia Enoksen. Ilumukaarnermini immaqa uninnga siannguatsiarpoq taanna ilaa. Tassa takusarput arlaatigut ippigisaqarsimarpasilluni Nadia uninngagami ilumukarnermini aammalu maqinnermini soorlu qajani maaqaannami takineraa ajornartorsiutigilaarpasikkaa. Aajunalu isinnik takusinnaanngorpara. Tikikkiartorpoq. Niviaq. Niviaq Larsen, Qaqortuminngaanneersoq. Soorluuna taanna qajaarannguaq ilisaralugu Gideon Gideonsen soorlu. Ilaa. Pasikkaa nunaqqatigigamiuk aamma. Tassalu Niviaq apuulluinnaqqissaarpoq. Aana Skærmip aappaani takusinnaavara ikaartarfik nalleraa Nadia aamma qajaa ilisarnarluinnartoq taanna. Tassa Jaakup Peterip qaanniaa ataataata. Aap. Aajuna Nadia Enoksen Nuumminngaanneersoq. Aamma tassa apuutiliivippoq. Kinami taava Nadiap kingorna tungaaniittoq apuutinngitsutut qiviassagaanni arnarissooratarsinnaavoq. Aajuna tassa aamma apuulluinnaqqissaarlerpoq. Nadia Enoksen Nuumminngaanneersoq. Ingerlanereqaaq. Suu. Naak ilummukarnermini ippigisaqarpasilluni uninngaalaaraluarluni. Aana arnani uttoqqaarni 50-inik 59-inut ukiulinni unammeqataasoq Rita Jensen. Rita, ullaaq ilaasorissatsiarakku aamma biilini imaallaat oqaloqatigilaarpara. Tassa John Jensenip nulia. Rita aamma tassa ukiorpaalunngorpai. Meerai, angutaalu aamma unammeqataapput. Qiimasuugami arnaq. Taanna aamma nuannequtaalaavissortarpoq unammersuarnermi. Qiimmassaallunilu pisarami. Paatinikkaajallatsittaarlugit apuuppoq. Siorna erngutaa arfinililiisoq tallimaliinngikkuni kappisoriartorama sunaaffa atera. Nuann. Suu, Rita aamma ukiortorpusilaarluni tassa suli pisinnaarsuuvoq unammillerluarsinnaallunilu inuusuttunut. Naapillugu inuk nuannertuaannartoq, qiimajuaannartoq aamma tassa.